Кыысчаан уонна ороспуонньуктар. Остуоруйа. Биир кыысчаан хонууга ынах маныы сылдьыбыт. Ороспуонньуктар кэлэннэр кыысчааны илдьэ барбыттар. Ороспуонньуктар кыысчааны ойуурга турар дьиэҕэ аҕаланнар ас астыырыгар, дьиэни хомуйарыгар, иистэнэригэр соруйбуттар. Кыысчаан ороспуонньуктарга олорбут, кинилэргэ үлэлээбит, хайдах куотуон билбэтэх. Ороспуонньуктар баралларыгар кыысчааны хатаан кэбиһэллэрэ. Биирдэ ороспуонньуктары бары бараннар кыысчааны соҕотохтуу хаалларбыттар. Кыысчаан соломону аҕалан соломоттон куукула оҥорбут уонна бэйэтин ырбаахытын кэтэрдэн баран түннүк аттыгар олордубут. Оттон бэйэтэ мүөтүнэн соттунан баран кус түүтүгэр үҥкүрүҥнээн ынырык көтөргө маарынныыр буолбут. Кини түннүгүнэн ойон тахсан сүүрбүт. Суолга саҥа киирэн иһэн көрбүтэ ороспуонньуктар киниэхэ утары иһэллэр эбит. Ороспуонньуктар кинини билиминэлэр ыйыппыттар: «Чуучала, биһиги кыысчааммыт тугу гына сылдьарый?» Кыысчаан кинилэргэ хоруйдуур: «Кини сууйар-сотор, ас бэлэмниир уонна иистэнэр, түннүк аттыгар олорон ороспуонньуктары күүтэр» Итиэннэ бэйэтэ өссө түргэтээн сүүрбүт. Ороспуонньуктар дьиэлэригэр кэлэн көрбүттэрэ, түннүк аттыгар ким эрэ олорор. Кинилэр бокулуоннаан баран эппиттэр: «Дорообо, кыысчааммыт, ааммытын ас». Көрдөхтөрүнэ кыысчааннара тоҥхолдьуйбат уонна саҥарбат. Кинилэр куукуланы мөҕөн барбыттар, арай онтулара олох да хамсаабат уонна саҥарбат. Онтон кинилэр ааны алдьатаннар кыысчааны өлөрөргө соруналлар. Дьэ онтон өйдөөн көрбүттэрэ, кыысчаан буолбатах, соломок куукула эбит. Ороспуонньуктар ону ылан бырахпыттар уонна эппиттэр: «Кыысчаан албыннаталаабыт, оттон кыысчаан өрүскэ кэлэн сууммут-тарааммыт уонна дьиэтигэр тиийбит».